Kemudian sudah punya berapa yang Lego teknik? 4. 4 ya. Yang besar 1. Yang 1 itu yang sedang, yang 2 itu yang kecil. Iya. Sudah mau setengah jam baru jadi mesinnya ya. Udah halaman berapa itu instruksinya? Nggak tahu. Enggak ada halamannya. Antena. Lupa. Itu enggak ada tulisannya. Ada tuh. Halaman 16. Oh iya. Nanti hasilnya di video yang terpisah aja ya. Oke. Bye-bye ini. Bye-bye. Bye-bye. See you. See you. Liatin. Sekarang udah sampai mana? Baru sampai sini. Mana? Sampai itu ya. Mesinnya ya. Bye-bye. Nanti sambung lagi ya hasilnya sama gerakannya.